Moin Leute euer Ritzis wieder hier. Heute haben wir einen Passat R36 sehr schönes Ding. Der kriegt einfach nur eine Politur und eine Wachsversiegelung. Ich zeige euch mal eben die Effekte. Die sind echt nicht schön. Zieht sich komplett rum. An der Tür wird es auch noch ein bisschen schlimmer. Hier auch ein paar tiefere Geschichten. Gucken ob ich das überhaupt alles raus bekomme. Hier diese Chromleisten angelaufen. Ja das ist das Programm im Moment. Wie immer ihr schaut mir zu wie ich mich kaputt maloche. Und ihr hört ein bisschen Musik. Bis gleich. Musik. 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 Er ist das 50-50 gemacht mit Exenta Mikrofaser Pad und der H9 von Koch. Musik. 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 Dann nochmal mit dem Finish hinterher drüber, sollte das schon schick werden. Alles klar, bleibt gespannt. And I don't lose, no. I'ma be the one they choose, though. You can be the one they lose, ho. Way too busy and snooze, bro. I'ma be the one to rise up in it. Never gonna fall, I fight till I get it. Always staying tall, got pride, I'm grinning. I don't really think I'll ever find my limit. And I know that they all wanna hate me. But they see me on the climb, so they waste it. If I make it, then they just might say, B. You been doing so good, brother K. Lee. I don't wanna hear your words, all the fake shit. Nah, I want my day, wanted to be patient. All the same, people never been complacent. We been working our man, we on the same shit. I'm not just a sinner, I ain't you for dinner. I'm not a beginner, I'll paint you a picture. I got a guitar, and they play that shit every day. No, I was not that great, figured out how to play. Learned how to change the beat, learned how to rap. I've seen passion is everything. Nothing throughout my teens, 10,000 hours. So I could be fucking king, hand me the ground. I just spit, I'm a fucking wreck. They know just what they see on the outside. They don't know just what I'm like on the inside. If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night. I'm the type of dude you don't wanna fuck with. I'm the type of dude, enough is enough, bitch. I'm the type of dude who never gets complacent. I'm the type of dude who knows he's gonna make it, I'll make it. Four, one, five... Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020